Sou Massimo, elo sti mer hei. D'Catherine hat do eng mega Iddi fir eis unzemellen. Wat maache mer? Mär strippen Burlesque. Mir krute just gesot, huel en Hiem mat an iergendswéi eng méi laang Box an da probéiere mer dat. Mee maache mer eng Choreographie? Jo, mir maachen als éischt e bëssen e Warm-up. Da maachen ech e bësse Basis-Burlesque-Beweegunge mat iech. Bass du prett? Ech si prett gebuer. Du? Du wëlls guer net wëssen, wat elo op dech duerkënnt. Als éischt nach mol e bësse fir waarm ze ginn. Gutt. Profil mech net vun der Säit. Sou, de Burlesque, mir maache just d'Basispositioun, dat wär. Zréck. Genau, probéiert een deen hënneschte Knéi mam viischte Knéi ze verstoppen a ganz elegant auszegesinn. D'Hëft e bëssen op d'Säit. Dat ass schonn eng ganz gutt Pose. A hannen, Säit, vir, Säit, hannen. Mat domat un. D'Hëft déi bleift, genau. Et ass just dat deen ieweschten Deel deen sech beweegt. Einfach mol probéieren e bësse méi séier ze ginn. Wat am Boylesque zum Beispill ass d'Haaptsaach. Gees du rudderen? D'Hänn an d'Hëft an eent, zwee, dräi. An dann hale mer d'Hänn esou an bam. Genau, d'Hänn ginn erof an kucken. Okay. Well lo kënnt de Moment, wou mer eis d'Hiem ausdinn. Ech fillen mech sexy, ja. An wann ech mech an de Spigel kucken, da fillen ech mech wéi e Lauch, mä soss fillen ech mech sexy. Solls du dech wierklech raséieren? Natierlech hunn ech mech raséiert, soss wier hei. Oh, wat e gäilt Gefill!